Өркен Төлегенов, ғашықпын саған. Ғашық болдым бір саған, сонау бала кезімнен. Күліп ойнап жүр едік, махаббатты білмедік. Жүрегім сен деп соғады, балалықтың буыма. Ғашық жүрек сен іздеп барады, ғашықтықтың жолына. Ғашықпын, бала болдым білемін. Қаймаймын, сағынамын, ғашық болып жүр едім. Өзіңді ойлап сол кездерде таңдар датты. Күннің шуағы түсіп екеумізге. Қалайша тездетіп күн деп атты. Қол ұстасып жүреміз бе деген арман. Осылайша өзіңмен бірге. Менен алып.